Ani saya abono nono angkui bukhabai hamjakmani abon shilai phano saya ani jotoni shilai nono ang bilib khaimani o bilib rok tini nin thani grai o bilib grai ni bagino nung tini ang bai haksal nono tui wansukma tongmani tini o wansukma rok nangliya kothokma se nangshuwa nang bai malaina ani imang tongmani tini o imang bai thangliya nini be ani hamjakma kothoma bukhani diary o simisi swijagui tongrok shiwo nini bagui ani bukhani sundugo kaisa tongthai khatijak phiya o tongthai tabukbo kebo shagi mayakho je borokno sengkui bukhabai hamjago a borokno bahai joliwi manai bahai naslir manai maya jefurpano naslewi tabukbo ang no hamjak tongkho nono ang nasleya joliya hamjagui tongo saimano angbo nung khiano naslejago ani hamjakmano thangjaknai manai haike se nung nugo tei tam khainai angba ang to kobor nini hamjakmao nini bukha kisa phano khamya de ano ashiki thangmarok nung kisa phano muitu manya de nung bai ashik sal kolokma malai kok samarok aw oborokno nung muitu meni bagini tini omo haike bisa bisingni hamjakma relationship no sanai saltamni relationship haike eba 2-3 minute baino kagiri mano